Ahlussunnah dan Jamaah itu merupakan adalah kalimat yang paling indah, meuseunoh-seunoh pakai. Bandum ureuëng meupaké kalimat lôn Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah. Peureuséh lagée mandum-mandum paké jinoe nyang menyangkut dengan laundry Islam, laundry Islami tu. Tapi ureuëng keureuja dalam Cina, kiban laundry Islami tu. Kalau demikian, terkait hukum bukan pada nama. Terkait hukum adalah pada aturan. Berhubung karenanya, kalau istilah yang lebih mudah, Ahlussunnah wal Jamaah, lagée ureuëng dang binéh krueng, radeh keunoe meuranéh, ranoe keudeh meuranéh, nyang droe buet nyan dang meuranéh, ngon beutôi beungoh teuka. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, mengingat barang tersebut barang yang paling sat diingat lé ureuëng, pakon nangko. Andai kata barang nyan kon barang nyang meugalak-galak ureuëng hana mandum pakat peugét, tetapi Ahlussunnah wal Jamaah itu memang merupakan barang yang paling galak ureuëng. Apabila paling galak ureuëng, maka ditanda jih nyang bahwa setiap nama tersebut hukum jih diberi nama dengan Ahlussunnah wal Jamaah dan diberi alamat dengan alamat yang tertentu. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kalimat yang tertentu adalah Ahlussunnah wal Jamaah, terutama yang menyangkut dengan semua pihak. Baik pihak yang pertama yang menyangkut dengan akaid, yang kedua menyangkut dengan furu', dan yang kelhée yang menyangkut dengan yang sifatnya adalah akhlak. Akhlak yang menyangkut dengan manusia bisa jadi dari hukum yang sifatnya sufi. Lalu hal tersebut adalah lebar panjang Rasulullah menyatakan kalimat, "Lôn keubah bak droeneuh dua peukara, lan tadillu abada ma tamassaktum bihima." Seulama neumumat deungon dua macam nyoe barangkajan han salah. Artinya seulama di ateueh Ahlussunnah wal Jamaah. Jamaah dan para hadirin sidang jamaah yang terhormat, nyang neukeubah lé Nabi dua peue untuk pegangan. Kenapa juga terjadi sehingga le macam nangko? Inilah yang perlu pembahasan pada geutanyoe ureuëng nyan nangko. Bahasa nyang neukeubah lé Nabi dua peue nyak bék meugeusé daripada Ahlussunnah wal Jamaah, dua peue neukeubah Nabi. Yang pertama Al-Qur'anu dan yang kedua hadis baginda Nabi. Apakah salah pendapat yang menyatakan dengan pegangan dua yang paling cocok Quran dan hadis? Itulah pendapat dan kata-kata yang paling lumpang. Selama manusia berpegang dengan Quran dan hadis, selama nyan hana ka salah. Artinya, selama nyan ateueh Ahlussunnah wal Jamaah. Tetapi ingat, yang ditinggalkan oleh baginda Rasul itu benda mati, bukan benda bersuara. Hana memang barang bersuara dan hana barang yang kira-kira punya harkat. Quran dan hadis hana meututoe. Quran dan hadis hana gerak-gerak jaroe. Berhubung karena hana gerak-gerak jaroe lé Quran dan hana gerak-gerak jaroe lé hadis, maka meunyoe neukeubah Quran ngon hadis, kiban teucok lé tanyoe nyang kira-kira keuneuk cok. Maka timbullah alat mengambilnya apa kata Al-Quran dan apa kata hadis. Meunyoe mandum teuh jeuet teucok lam atra Al-Quran tersebut dan dalam hadis, sungguh tidak akan terjadi perpecahan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kemudian terjadinya perpecahan itu dua. Yang pertama, terjadinya perpecahan yang menyangkut dengan usul, dan yang kedua, terjadi perpecahan yang menyangkut dengan furu'. Yang menyangkut dengan furu' dan menyangkut dengan usul na yang mengakibatkan risiko, na yang mengakibatkan siteungoh risiko. Sehingga karena nyan baginda Nabi neupeugah, bak ujong zaman lagée Nabi awai ka bicah sampai 70 sekian, umat lôn juga akan bicah 73, tamah saboh nibak uroe awai nyoe. Tetapi mandum-mandum Nabi neupeugah, "Kulluhum finnar illa wahidah." Ban 70 nyan nyang bicah mandum tamong neuraka, hanya nyang hana tamong saboh, "Ma ana alaihi wa ashabi." Teungku dan para hadirin sidang jamaah yang terhormat. "Ma ana alaihi wa ashabi" keuneuk kalon kiban Nabi peubuet, hana lé Rasulullah. Keuneuk kalon kiban Saidina Umar, Saidina Abu Bakar, hana lé masa geutanyoe. Apa juga nyang terjadi "ma ana alaihi" nyoe, bandum-bandum barang tersebut geupeugah lé Rasulullah itu bandum tamong neuraka illa wahidah. Yang pertama, pertama kali tamong neuraka nyan peue kafé mandum nyang kon saboh, yang ini perlu diambil kesimpulan. Bék 73 bicah, 72 lam neuraka, sama dengan kafé mandum, saboh nyang dalam syurga. Sang hanjeuet meunan nyoe. Tetapi adalah kenapa tidak boleh demikian? Karena masuk syurga adalah dua.